Jotono teisa lamsok phiro ani kwtal video o, hwnkhe norok bahai rok tongbai kha khai jotono kaham kwrwng tongbaina hwnwi. Tini hwnkha hwnkhe ani je gift manwi rokno jotono saka o khe tisai rwbai sinai, waisa phuru ni simi tisana tisana hwnmani somoi rok se manliya. Hwnkhe tini khe tisai rwbai sinai, mane chini nok rok bo aswk khe sitra mangwi tong sukha, leta pata hai wngwi. Hwnkhe norokno bo phunukgano bahai wngwi tongkha, amswk khe mane sitra sukha omo rok tisajakya ni bagwi nok rok kunu phano thik khlaijak baiya kho. Eko hai rok se wngjak. Hwnkhe oro bisingo koi ekta gift tongo, mane khulukjak ta chwng. Hwnkhe ma khe naithokjak sukha eko omo kaisa, omo sap rok to rw phaikha saimaliya, tokon je rw phainai no hambai, mane aswk kaham kaham gift rw phaima bagwi. Omo thas wngjak sukha. Ang kaisa kaisa khe phunukgano. Eko, omo khe Radha Krishna ni. Hwnkhe yango bo tongo. Eko omo kai, omo bo kaham no wngjak sukha ang. Kaham khe sijak liya na. Eko, hwnkhe tongo. Omo teibo naithok sukha. Omo bo je rw phainai no mar kheno bwkha bai hambai. Mane ang thas wngjak sukha ta mar kheno. Hwnkhe eko, tei kaisa tong phiro. Mo naithok sukha. Khe emne khe morok to nangmani no o jaga o sini khoroknwi ni photo tonanai. Khe kaijakmani bo. Khe kaijakmani photo bo. Khe tei bad baki tongkho. Nahari. Oroni bisingo koi ekta gift khulukgwi nai ano. Hwnkhe omo hwnkhe to sinongni bai rwmani se ang muitu manwi tongo omo. Thas wngjak sukha hai phano mo khulukya. Hwnkhe eko omo kaisa. Hwnkhe omo rok hwnkhe to cup se, omo hai rok bo naithok. Omo hwnkhe jotono ani logi songno khuluk rwnai ang. Da khulugwi phunukdi. Haikhe simi. Eko, omono ang thas wngjago. Koloma somoio hwnkha hwnkhe o jaga no juice rok paiwi eba nogo swnamwi nwngwi mano. Omo bo thas wngkha. Omo khe, omo khulukla. Ba, thas wngkha omo bo. O jaga tamo nwngkha hwnkhe mwchangno kisa sabaigra di dolok. Wine. Eko. Thas wngjak sukha omo bo. Tongo kwbangma no khulukjaknai hai phano aswk khulugwi to phunugwi manglak. Aswk manwi kwbangma rokno tei waisa da phinani. Omo hwnkha khe sabo rw phaikha sido hotpot. Obo nangmani manwi no. Next vlog o hwnkha hwnkhe ang norokno ani furniture phunukgano. Hwnkhe tabuk hwnkhe phunugwi manglak kho, tamo hwnkhe ani gift rok tola o jotono pura kho hwnkhe leta pata wngjak manwi rok kunu phano thik khlaijak kho. Hwnkhe haini bagwi tabuk phunugwi manglak, hwnkhe jephuru omorok kam paiwi aphuru phunuknai ang norokno. O dining. Dining set. Omo hai dining set mang tinta mankha, oh, tinta mankha. Sinongni bai rw phaikha, hwnkhe oro kaisa tongo. Omo kaisa. Hwnkhe eko. Omo kaisa. Tei kaisa hwnkhe yang tola o. Kaisa narwknai. Bobo narwknai sadi. Oro bisingo kaisa narwgwi rwnai. Je koi ekta manwi hwnkhe ang muitu mano, nogo manmani ta. Omo hwnkha hwnkhe chini nog ganani bachwi, bachwi kotor ang gift rwmani. Hwnkhe ang le kisa kheno kongrai rok manjago hinwi kok twi muthungjaknai. Omono mar kheno hamjak sukha. Bachwi hambai, ano aswk kaham gift rwma bagwi. Thas wngjakha. Mo tabuk jephuru ang to bisi ba kongrai rok wngo. Hwnkhe mane kuchugo, hwnkhe twi kutung belai use ma khaio. Yang ono hai light bai chakjagwi tongkha, light off khai rwdi hwnkhe. Tei ko, aswk thas wngkha. Ani bagwi bachwino belai belai khe hambai. Ano omo hai nangmani gift rwmani bagwino. Hwnkhe mo hai rok se gift rok mankha hwnkhe mane chao ta onyo rokni se. Hwnkhe tei to o jaga jotono maximum cup rok no wngnai, hwnkhe glass rok wngnai, abo to haino sai mano mukumui no. Hwnkhe mono hwnkhe sajak sukha, mono hwnkhe tonwi rwnai ang regular use khainani bagwi. Bai khe omo hwnkhe to pressure cooker se, pressure cooker rok no bo tei no pressure cooker hwnkhe chaita mankha. Hwnkhe saka o tinta tisajak, hwnkhe mo kaisa chwng nogo use khaina hinwi. Hwnkhe amswk to torbaya, eko aswk chwng mwkhang thaisa chak dorok. Mwkhang thaisa pun bokhorok o jaga rwgwi chanani. Mosteng rok khaiwi. Omo hwnkha hwnkhe cha cup. Omono bang thas wngjak suka. Iko. Tei paina nangbailiya. Naidi bahai wngkha, ang bono ma khe naithokjak suka, o jagani print khaimani rok jotono. Hwnkhe omo bo ulo borok rok phaikha hwnkhe use khainai, omono narwgwi tonwi rwnai, omo rokno hwnkhe tisaya. Norok bo gift kaham kaham mana muchungkha hwnkhe dati kaijak baidi. Dati kaijak hwnkhe omo haino gift rok mana. Iko ang bo manwi paikha agi phuru buini nukmani, hwnkhe tabuk hwnkhe ang bo iko nukha, hwnkhe norok bo naibaidi. Thas wngkha omo. Hwnkhe tei rokno tamo phunuk sinai, tongmale tongo kwbangma no, haiphano aswk phunuk bai glak. Khamungna kosto wngo. Omo bo mar khe naithok suka. Je rwphainai no hambai bwkha bai paiphlaiya burung burung bosta ura kaisa. Haiphano sabo rwphaikha ang to saimaliya. Iko bati rok chikon chikon rok, chamus. O jaga piyang tong, piyang se kiya khulugwi naiganai. Iko omo khe piyang wngnai. Nwng thamuk di. Ang kisa khulugwi naiganai. Kaisa khulugwi naisiwan. Oh. Omo hai piyang rogo hwnka hwnkhe wahan tohan rok bai se mai chawi buko, oh. Oh, omo wngkha khuri. Omo hai piyang rok wngkha mui kothok rok bai simi se chana nang. Berem bwtwi rok bai hwnkhe thoglak, berem bwtwi kodok rok bai. Wahan rok bai se ma chana nang. Aswk khe piyang kahama. O jaga kuni no mosdeng rok bai mai chawi tei da mwchang no mwchang ya. Je khulukmani khuluk bai kha, tabuk aswk khuluk bai liya, tabuk saka tisa rwbai sinai. Bo jaga. O jaga koita wngna sido soita wngna. Hwnkhe tabuk khe mo jotono dabaiwi tisa rwbai sinai. O je kisa khulukmani bai no se maswk khe manwi rok ubro jabro wngwi thangbai kha. Burun kok sabo. Yaron sino naji. Mo jaga tong bwla hakhe. Oh, oh. O jaga nam se hai bwle. Mo yang se. Engko manwi khulugwi paikha hinkhe, olo wngkha khe yom twi hai bo manwi doi dai mai yango. Hani bagwi no aswk khuluk baina muchung liya. Tophano se eko khulukjak tongbaio. Dari yang rogo paper. Yang besorogo. Mo yang bisingo. Eko. Bobo swkang. Haya kuble. Wngkha. Omo kaham le. Kena? Omo thasong sakha. O jaga ni ya? O jaga ni no. Hake ya saka se tisawi ma khayo. Ang pressure cooker chaita mankha hinma se tabuk khe pasta wngwi thangkha. Khulugwi nai se saimano. Mane mo ta manwi hilik ni nai se saimano tai ko. Hani hai pressure cooker manphika. Jotono ek size. Hingke chaita hinwi hinmani tabuk khe pasta wngwi thangkha. Saka o tinta, tola o duita, omono bo tisai tonwi rwna aswk kwbangma no tangkha use khainai ba. Kunu se mane kamo aswk nangya hwnkha hwnkhe. Ang aswk manwi kwbangma khulukya hinwi tongma se, nari bo koita khulukha. Khulugwi mo haino hai hotpot. Duita wngna mo bai hwnkhe. Iko. Omo kotorma bwlasa. Kotorma. Iko. Duita mankha. Ang khulukya, khulukya hinwi tongma se bo khulugwi. Manwi rwphika. Wow, mo kotorma. Nwng ma dabani bwle, aswk khulugwi mani. Tamo dai maliya. Aswk khulukna nang hai da. Tamo. Bo mono hamjak apu. Coloring. Twi rok nungna bagwi chao. Omo twi rok nungna bagwi chao he da. Ko. Gata khuluk bai side. Dana kosto wngla di babo. Bo tei khulugwi nai bene phu. Ai khulugwi tong. Omo no hwnkha bo sajak tikha. Mane khulugwi mankha hai ta. Kotorma. Mui rok dai tonani hinkhe chanai onek. Ang Ang tabuk tei kaisa gift phunukgani do omo. Hwnkhe omo bo mane manwi hwnkhe o jaga kotorma nungwi tongkha. Hwnkhe khulukliya hinwi tongmani no. Hwno ta logi songno mane omo kaisa last khulugwi nai siwan hinwi. Hwnkhe da ko hinwi khulugwi nai se nugo. Omo ano ani dol no gift rwmani Niki. Hwnkhe bo ang bai baksa no bo aphuru manwi paina thango do. Hwnkhe bo omo no choice wngkha hwnkhe bo ano swngo nwng mo chwra hamjak. Hwnkhe ang bo hamjago hinwi sajak bono aphuru. Hwnkhe iko omo bo ano gift rwmani. Hwnkhe ang bisingni kisa phunugwi rw siwano. Hwnkhe omo khe ang muitu mano ta bo ano rwmani. Bo ani nogo beraina phaikha hwnkhe ang bono omo bai no cha kharwi rohornai iko cup kotorma kotorma bai. Iko. Iko. Nono bo belai belai khe hambai, ano aswk kaham tei nangmani gift rwmani bagwi. Hwnkhe omono ang mar kheno hamjak sukha, hamjak sukha mane teibo hamjak sukha tei mono mar kheno iko. Hwnkhe aswk khe kaham iko kettle bo tongo. Hwnkhe omo jotono torbaimani cup. Dati beraina phaikha nogo. Nini cup bo nono no kharwi rohornani. Iko. Aswk kha. Je khulugwi nailaimani to naibaikha, hwnkhe omo tabuk jotono sakao tisai rwbainai. Hwnkhe teibo tongkho mane nangmani rokno, amorokno bo jodi ang jephuru somoi mano aphuru phunukma mankhe phunuknai, tophano sai rw siwano. Hwnkhe ang plastic ni filter kaisa mankha, hwnkhe tei blanket rok hwnkha hwnkhe ano ani kaka song rw phaimani rok, hwnkhe tei tongo sofa ni bagwi rok, bed ni bagwi rok, hwnkhe omorok hwnkha hwnkhe ang tisai paijak, hwnkhe haini bagwi phunugwi se manliya. Jodi jephuru jora rok jodi manphikha hwnkhe ba phunukgwi norokno, hwnkhe naidi bwswk nok leta bata wngwi tongkha chwng khulugwi naimani pore, hwnkhe omono jotono thebai akoi sakao tisai rwbai sinai. Iko omo ordek mane tisai rwbaikha je tongmani, hwnkhe iko yango omorok hwnkha hwnkhe narwk bainai, narwk bainai mane ulo samung nangnai bwla, hwnkhe haini bagwi omorokno hwnkhe jotono yango danai phunugwi bo rw siwano. Hwnkhe iko o jaga dai tonwi rwbainai. Omorokno bo tabuk ma hubaiyano jotono, omo bwswk moila wngwi tongbaikha, hujakya kho. Hwnkhe omo hwnkhe to khulukjakya kho, khuluknai ulo. Fridge mo hwnkhe. Hwnkhe yangni omo tabuk hubai granai, hubai mani pore jotono bail bail khe dai rwbainai. Je je nangmani manwi rok hwnkhe to tola o narwgwi akoi jotono dai rwbaikha. Hwnkhe omorok ulo to samung nangnai hwnkhe haini bagwi. Hwnkhe je ani takari rok manbaimani rok, gola rok, balting rok hwnkhe jotono saka o no tisai rwbaikha ta, omorok bo tabuk samung rok nanglak, jephuru nango hwnkhe aphuru tikhlai nanai ta. Hwnkhe haini bagwi hwnkhe kisa lengma hai se wngwi thangkha, kisa kam khlaima baino. Kwchangmani bagwi baire o se achugwi ma tongphai sio. Hwnkhe o tok hwnkha hwnkhe chwng Kailabari phuru ta borok duita narwkmani pho hwnkhe kaisa to chwng chaui paikha. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe narwgwi tonwi rwkha ta, omono hwnkhe nogo no ri sinai hinwi. Ani tei kaisa gift ang khulugwi se naijak kho, hwnkhe amo hwnkha hwnkhe ano ani kwkwi mane moini bwsajla ano gift rwmani ta, bo hwnkha hwnkhe ani best kaisa no, hwnkha hwnkhe boni gift bo tongo hwnkhe kha tola dai tonwi rijak ang ulo khulugwi naina hinwi, hwnkhe abono muitu maya tabuk se muitu manwi khulugwi naijago. Hwnkhe omo hwnkhe ano bo gift rwmani, hwnkhe omono bo ang mar khe hamjaksukha, ang agini simi mohai manwi bo hamjago do, hwnkhe bo saimano ang hamjago hinwi ta, hwnkhe haini bagwi bo ano rwphaio omo, hwnkhe online tei order khaimani se Flipkart tei. Hai hinwi no siniwi narwkmani ang, mane ulo khulugwi naina hinwi. Hwnkhe dolo tinini bagwi omswk jora nung sinai, norok bai haino hai next vlog o malai siwan jephuru jora kaham mano. Hwnkhe norok tini ani vlog rokno bahai rok wngjakha kisa comment khai sadi, hwnkhe tei like rok khainani ta pokdi, hwnkhe buino bo share khaidi, hwnkhe ano jara subscribe khaijaya rok hwnkhe ba khlai rwdi, hwnkhe norokno ang next vlog o ani furniture phunuknai, hwnkhe tophano ang kunu phano to thik khlaijaya kho do, manwi rok ulta pulta nukho, hwnkhe baksa rok hwnkhe khulukjaya kho, hwnkhe tophano ang je phunukma mano phunugwi rwo norokno, hwnkhe tini jora tei amswk nung sinai, tata.